Uthetha kungagqibeleki, uthetha ngantoni? Iphupho. Aleluya. Amen. Yabona uAbraham landayo kule ngoma uthi isihloko la sithi Abraham ukhanyile umkakhe. Ngenxa uAbraham ebese eluhambeni, ebesendleleni. Haleluya. Amen. Okanye ebekwijeni. Haleluya. Amen. Ewe, okanye ebehamba ehambela ubomi bakhe, okanye bephila ephila ubomi bakhe uAbraham. Haleluya. Amen. And ebesendleleni, esendleleni kaThixo uAbraham. Haleluya. Amen. Kodwa apha kule ndlela uzofika kwenye indawo engeyiyo le ebesuka kuyo. Haleluya. Amen. Elizweni engelo lakhe. Haleluya. Amen. Kwenye ukumkani engeyiyo liphethe kanti abehlala kuyo. Haleluya. Amen. Apha endleleni kwacaba unexhala loba bekuthiwe makahambe yedwa. Haleluya. Amen. Ngoku nakuhamba nomfazi wakhe nookhazini bakhe. Haleluya. Amen. Nabaqeshwa bakhe, kodwa kuthiwe makahambe yedwa. Haleluya. Amen. Ngoku uyaqomokhela apha endleleni koba kho ii-challenges apha. Haleluya. Amen. Wathi jonga nkosikazi, xa sifika phaa usuke uDavide. Amen. Amen. Nyanya xa befika phaa wathi kudadewabo, umkumkani wabona uba le ntombi intle le and kuthiwa ngudadewabo lo mfana. Amen. Wacela wafuna uyenza umfazi wayo. Haleluya. Amen. So uThixo akayithanda loo nto leyo, because indoda xa ifuna umfazi otshatileyo izibizela ntoni? Isiqalekiso. Amen. Haleluya. Amen. Okanye umfazi otshatileyo xa ephinda eyoba nenye indoda uzibizela ntoni? Isiqalekiso. Isiqalekiso. Uyaxabana noThixo. Amen. Haleluya. Amen. Okanye umfazi athi enomyeni wakhe aphinde abe nenye indoda ngoku umyeni asekhona, wenza ingxabano between yena nabani? NoThixo. Noba ngathi yena mhlawumbi ungumntu okhonzayo, akanayo uThixo ngoba akhonzayo. Haleluya. Amen. Noba ngacinga uba unamali, akanamali ngoba unesiqalekiso. Amen. Haleluya. Amen. So laa kumkani yayinezinto zonke, but ngenxa yoba ifuna umfazi kaAbraham yaxabana noThixo. Amen. Baxabana phi? Ephupheni. Amen. Haleluya. Amen. UThixo akazange ngeenyawo zombini. That means uThixo akazuze ebantwini ngeenyawo zombini okanye athumele umprofeti. Haleluya. Amen. Uyakwazi uthetha ngantoni? Iphupho. Haleluya. Amen. Athethe ephupheni. Haleluya. Amen. So namhlanje ndizokuxabisa ivelu yantoni? Yephupho. Haleluya. Amen. Okanye ndizokuvezela amandla woba ungacingi uba uzofunda eBhayibhileni uze ube kanti uve uThixo uba uthini na. Amen. Uxabise nento etheni efike kuwe ngephupha. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba uThixo uyakwazi ukuthetha ngantoni? Ngephupha. Okanye vele ngantoni? Ngephupho.